AID, yu e rekken en yu e strekken. So. Èn dan wi e bari alsnog wan syoepdewan. Want yu mus bereken taki esde ben de a lichtjesfeest fu a overwinning tapu a heri duisternis. En mag het licht in ons allemaal blijven schijnen en nooit meer verdwijnen. So. We disi na a decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschap. Professor in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, eerste weekend in november. Tapu a dek. Èn un no sabi suma ben taigi yu, misschien he or she is going to be gone till November, I'll be gone till no. Wel, dan zijn ze spoedig terug. Zo. We arki, luku, si, hori, begrijp, kijk en verstaan. We november begint met bewolkte lucht. November begint met Diwali. Maar november begint ook met wat ongeregeldheden van: mijn God, maar hoe kan het dan zo? We arki no, a sa go luku moro tof ini a yari, den man rowfu wan man gewoon te tapu en dyari. Terwijl ala dia e leti, den man lon go krabu a man gowtu keti. San na san psa, a so de vader, so de, nee, wakti, wakti, san psa precies zo. VH, 52, stond gisteravond op zijn erf voor zijn woning te kijken naar zijn dia's. En als je het niet weet, laat me je uitleggen. Die dia, dati na a klei lampu ini san den man e leti a faya fu a Diwali. Den man e poti a gi, èn dan den man e leti en. Ineens werd hij overvallen door tu krimneri, bradi skopu, schutting-acrobaat. Èn yu si a programma disi tapu a dek, yu e arki en wan pisi kba. Èn te un taki schutting-acrobaat, dan yu e begrijp tak' na krimneri, bradi skopu, werkallergische, dieftige jongens san e dyompo abra sma skotu, e du a schutting-atletiek. So. We baka di tu schutting-atleet dyompo abra skotu, een van de mannen hield zijn wapen gericht op hem, terwijl de andere hem een harde slag toebracht in zijn gezicht. Dati wani taki gelijk wan sei fu a man a sa fesi, dan bigi poika. De ketting werd van hem afgerukt. Yu si, den man dyompo go teki a man keti, teni ini en dyari. So. Beide daders waren gemaskerd. Na de beroving verlieten de mannen de plek richting Bonistraat. Dati wani taki a wroko poti ini nyankoiri. So. Mi e bari un. Mi e bari un, dadelijk te a wan fu den skowtu san e tan leti dape bigin de pandi kies leki matlock. Dan wi o bari a dyen. So. E leisi a tekening. Èn Volvo. Tapu a dek. En over en weer yere de verschillende reacties. Want Marinus B., de eerste onder de gelijken, a man ben kon aan het woord, a man taki: kijk, manieren zijn Judas. Maar soms moet je Max kennen. En ik weet niet als Max ook judolessen gevolgd heeft. Je kent de mati toch, Max, met manieren. Kijk, Jurgen, dati na tevreden. Dati na, yu sabi, efu yu wani wagi seti bun, èn baka yu mus de, ma yu abi pikin geduld, want als je geen geduld hebt, yu no man de tevreden. So. Maar we taki over Max met manieren. Want naar zeggen van de DNA-voorzitter, de eerste onder de gelijken, dan man taki DNA a no wan opvoedkundig centrum. A no wan correctional facility. Is geen resocialisatiecentrum. Begrijp je? We zijn niet daar om je op te voeden. Want kande yu kisi a voeding, maar die op is er niet bij geweest. Snap je? En efu yu no kisi a bun kia, dan is het moeilijk om op te trekken met Max. Want je kent die mati van me toch, Max met manieren. Als je geen manieren hebt, ga je niet kunnen bemoeien met Max. En naar zeggen van de DNA-voorzitter, dan zegt hij zeker, kom Bouw van niet voor in die friendlist van Max. Max seni wan friend request gi a man, mi e begi Max. Want hij heeft ze niet. Oh, Narsagevoel. DTV. Dan den man taki, eigenlijk na a gardin. Na wan gardin fu Yogi Bouva taki a bo priti. Ma DNA-voorzitter taki, a e lei. Oh, fa yu e bedoel? A e lei, wow, wow. A e lei, oh, na met na pe lei. We, den man e kari en damage control. Wan tori leki tori taki, naar zeggen van Melvin Bouva. Dan a man fu en taki na omdat a bo priti a gardin ini wan grontori fu Yogi. Dan den man ben taki, ma mi Gado, yu suma, Yogi, dus echt, yu denki taki, dus volgens mi no wan man ini a media bo bel srefi. Ma den man bo e taki Yogi, grontori. San psa? We arki, luku, si, hori, begrijp, kijk en verstaan. We, den man bereken taki de DNA-voorzitter broko a sani na DTV, a man taki, kijk. Wi abi a sani den man e kari interruptie. Dati wani taki yu leki speaker in the house e abi 2 minuten fu reageer. 2 minuten, dus no wan winti tiki no e psa dati. Vanaf 1 minuut 30 seconden a faya fu yu microfoon o bigin knipper. Dati na fu wenki yu taki yu mus rond af. Èn yu mus bereken taki a volksvertegenwoordiger Melvin Bouva kisi a ruimte. A kisi a speling. Kisi a tijd en meetmoment fu voer en betoog. Maar naar zeggen van de voorzitter, dan efu yu piki schot, no wan man no dek, no wan man no pet, no wan man no kaboom. Dan te tra man bigin klek klek boem boem, dan yu no mus bari woi, sani e miti mi, woi, waarom wil je dan wind krijgen? Zo. Dan moet je ook rustig zitten en luisteren toch. Dati na a mening fu a DNA-voorzitter. En daarom a man taki, het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. A no ini wan agu staat wi e tan so. Maar naar zeggen van de DNA-voorzitter, dan dinsdag aanstaande, dan hoeft hij niet met zijn ouders op school te komen. Hij hoeft zich niet aan te melden met een briefje, maar hij mag gewoon in de zaal. Zo. Yu leisi a tekening en Volvo. Ta, pa, dek. En dan mi e taigi un direct meki un sabi dati a situatie kon de genormaliseerd. Want esde mi srefi schaatsen tapu a kade voor de zekerheid fu check, Eik, Luku en Sabrina. Zeker dati werkelijk den man piki a doti na ala sei. Dus bijna yu srefi no knapu verkeerd. No so den man e bonk yu srefi mee leki grof vuil. Maar eindelijk, den man piki op baka. En un yere taki nownow de a contract seti, dus no wan man no man kon du eigenaardig moro. So. Yu leisi a tekening en Volvo. Ta, pa, dek. En yu abi businessman nanga pikin wisiman. We luku, yu sabi sowan fu den no e wani pai promotie toch. Na pai den no e wani pai a promotie meki yu si den go op zoek en op bezoek nanga ala den product. Ma mi Gado, yu mus pai fu en, di pinpas geld. So. Ma efu yu a no wan businessman, dan yu na wan pikin wisiman san e plei businessman. Maar dan luister no. Er zijn 163 bedrijven die onder verschillende ministeries vallen. Het zijn staatsbedrijven. Er zijn 36 niet meer actief en deze hoeven niet behouden te worden. In 30 gevallen hebben ministeries waaronder staatsbedrijven vallen kenbaar gemaakt ze behouden niet, dus den man taki we willen ze niet. Aanbevolen is dat een proces van liquidatie kan worden ingesteld. Niet dat den man o meki en vloeibaar, maar den man o hou en op. We arki san e psa no. A stuurgroep onder leiding van Wiren Adjoja, die de overheidsbedrijven in kaart moest brengen, zijn vier soorten aanbevelingen gedaan. Eén, liquideren, dat wani taki uiterlo. Niet privatiseren. Twee. Drie, privatiseren. Vier, privatiseren op termijn. Dat wani taki ben de fu opties san ben de. Na één keer tikken, twee keer tikken, niet tikken. Liquideren 30. Privatiseren 29. Ja, niet privatiseren 29. Arki bun, niet privatiseren. Privatiseren 33. Privatiseren op termijn 71. Dus in totaal A e kon 163 so. Èn kande yu no sabi, ma tide ben de a eerste commissievergadering fu a naamsverandering, a naamsverandering wan. A omzetten van Telesur go na wan NV, wan naamloze vennootschap. Nanga ook tu a wet telecommunicatie. Want yu mus gebreken taki, we move up. Un no kan de leki George en Weezy. We moving up. Ma we tan denki leki un de na di west side. So. Yu e leisi a tekening. En Volvo. Decologisch bekeken. En yu sabi taki, nownow de na a switi e switi, a lekker e lekker, gewoon go leki fa yu srefi ben gwenti a lekkernij. Bij Sol Welgelegen. Eenmaal 24 uur van die heerlijke honneponnen, mini donuts en kipsoetjes en die powder donut speciaal. Zo. Rossignol to go. Aan de Kwattaweg tegenover de Telestraat. Fast and Fresh aan de Industrieweg en Fast and Fresh aan de Johan Adolf Pengenstraat. Go to Van Hogerijstraat en Go to op de hoek van de Jozef Israëlstraat en de Anamoestraat. En de Honneponnen Donut Shop aan de Mexicostraat nummer 8. Zo. A switi e switi. Yu e leisi a tekening. En Volvo. Tapadek. En hij is er weer. Hij is er weer, hij is er weer, hij is er weer. San pasa? Hij is er weer. Hij is er weer, hij is er weer, hij is er weer. San pasa? We luister nou. Den man taki Chan. Hij is er weer. Hij is weer aan kon baka. President Chan, de man die alles kan, is intussen terug in Suriname. Hij heeft een werkbezoek gebracht aan Aruba en aan Curaçao. Daarna vertrok hij via Miami naar Cali, Colombia. En yu go reken taki dape a man ben de ini a COP16. Want dan mi e taki suma e teki plane leki taxi. Suma leri den? Mi yere taki den bari fa den bari, a mi leri den. So, bro, yu si taki a bun taki yu kon, mi denki tra wiki mi o go na Honduras even baka, dan mi o go na Zwitserland. Drai kon fa dan Sweden, yu sabi. Ma mi denki mi o tan weg langa. Oké, a bun, a bun, melde mi te yu go. Snap je wel? So, yu sabi, so vriendelijk Chan de. Chan no e spaar. Winsi Brosi wani gwe tamara. Yu sabi Chan, ma Brosi lobi a wroko toch. Brosi na wan man lobi a wroko. A man ernstig, a man no e teki dei frei, so ma a grap mi e meki. Brosi on the job. So, we tijdens a COP16 top heeft het staatshoofd een oproep gedaan voor wereldwijd samenwerking op het gebied van biodiversiteitsbescherming en duurzame ontwikkeling. Want efu a busi a no wan soso busi, Bouta de na ini, nee. Pardon, a no Bouta mi e bedoel. Fa san de baka. Omeni busi meti de na ini, omeni diversiteit. Luku de na ini. A busi a no wan soso busi. So, dat is niet een zomaar bos. So, we arki no. Tijdens a COP16, dati Chan, de man die alles kan, roep ala den tra kondre op taki un no mus e taki taki nomo, ma dan un poti un moni weri un mawtes. Efu we taki over diversificatie en a bescherming fu a diversiteit, duurzaam, dan yu mus poti yu moni weri yu mawt is. So, yu kon, so, of yu e seti kon. Tapadek. En Finabank. Dus arki bun, kon bigin taigi den man. Ala den man san e prei businessman. No meki no wan man kon kori. No go ini no wan law set. Ma dyuku yu moni, invest yu moni bun. Finabank blikt terug op de obligatie van 20 miljoen die vandaag is ingegaan. De uitgifte was een succes omdat totaal aantal inschrijvingen 40 miljoen bedroeg, ruim 2,5 keer zoveel als wat oorspronkelijk bedoeld was. Dus den man bereken den man o krabu a senti, ma dati kon. Luku omeni Srananman dus. Ma dan den man e bribi taki Srananman skeer. Yu e bribi taki Srananman skeer. O, yu denki a joke un e meki. Kande yu denki ala sma e tyele 3000 per maand. Yere, so, we arki, luku, si, hori, begrijp, kijk en verstaan. So. Dus yu mus bereken taki een bedrag van 15 miljoen US dollar. Biden mi bedoel, dat door het succes is verhoogd naar 20 miljoen US dollar. De obligatie heeft een rente van 7% en een looptijd van 5 jaar. Arki bun. Met een mogelijkheid tot verlengen na de looptijd. Dati wani taki yu kan libi a senti fu a gro, meki a gro. Gro, meki a gro, yu e poti a sentiment dape, meki a gro. So, groeivoer a abi fanowdu. Mensen, arki bun, mi e bigin taigi yu. Nanga oil en gas, yu no mus de wan pikin wisman, ma yu mus de wan businessman. So. Yu e leisi a tekening. En Volvo. Dus, den man fini a bank. Den man kon de mati nanga dyogo. Ze zijn tevreden. So. Decologisch bekeken. En yu mus bereken taki un luku a sani. En den man taki soms moet je het zelfs meemaken. Wel, yu sabi taki laatst un ben de na Costa Rica tapu wan missie. San ben abi te maken nanga a migratiebeleid. En den man taki, na te yu go ini a srefi si, dan yu taki, un abi fu kenki a systeem. Want di un e saka kon, den man e langa wan briefje gi mi fu vul in. Mi luku mi collega Devi, mi taki in disi verlichte tijd. Na strafwerk un kisi tapu a vliegtuig, san na en eigenlijk. Want yu mus bereken taki baka so wan switi vlucht. En yu mus bereken efu yu e frei nanga SLM, laat me die hele staf crew en die cabin crew en Astrid Deira apart. Yu sabi san mi luku? Nee, mi mus taki a sani even, mi mus taki a sani. Is me opgevallen, hè. Te wan manengre piloot e saka wan kisi ini Sranan, zolang a kisi landen veilig, bigi applaus. Maar ik heb het al zeker twee keer meegemaakt dat mevrouw kapitein Astrid Deira e saka a vliegtuig en niemand applaudisseert, dus zo bun. Na fu den manengre un e verwacht wan nonsens. Nee, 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 serieus, het is niet leuk, hè. Het is, we Piru TV, het is niet leuk. Zo. Maar het online immigratieformulier moet vergemakkelijkt worden. Want un ben taki en kba, het kan niet. We vanaf 1 november is het invullen van het online formulier verplicht voor alle passagiers die van en naar Suriname reizen, inclusief kinderen en baby. Arki bun, dati kba. Het Immigration Custom formulier kan vanaf 3 dagen voor aankomst in Suriname worden ingevuld. En ieder die naar Suriname komt, moet het invullen. Tuurlijk, den custom, un mag abi un custom, want den tra kondre abi den custom tu. Begrijp je? Maar now we doen digitaal, because we're living in a digital world, so. Want yu mus bereken taki den man e kaka raad langa kba, e si taki a sani e lei tapu soso oponthoud. Want desondanks, un sabi, kijk, met of zonder diploma, te we reizen, we reizen diplomatisch. Yu e begrijp san mi e bedoel? Te we go, we go op businessreis. Un no e go meki lawlaw sani, te we go, we go vertegenwoordig a kondre na businessreis, dus na diplomatisch un de, yu e begrijp. En dape yu no kan abi vals of nep diploma, you know. Yu no abi nep diplomatisch paspoort. Nee, dati yu no abi, dat is het niet, mensen. Yu no abi no wan nep diplomatisch paspoort. Je bent het of je bent het niet. Je hebt het of je hebt het niet. Een van die twee. Maar arki no, desondanks yu abi wan diplomatisch paspoort, toch yu ben vul a sani in ete. Manual in this digital thing. So, dus vanaf now, we're living in a digital world, and that's why everybody wants a digital girl. No, no, not everybody wants a digital girl. Everybody wants a digital. Dati wani taki a formulier dati no e vul in handmatig moro. A no manual overdrive, ma na matic. So, digitaal. Decologisch bekeken. En schoon drinkwater voor Witagron. Want yu mus bereken taki, te yu taki over Witagron, na bijna ini a district Sipaliwini yu de kba. Maar sinds kort is er veilig drinkwater. Er is de afgelopen weekend een nieuwe waterzuiveringssysteem in gebruik genomen. Minister David de Draymond Abiamofo. Di sonu tabia, paka paka pe, paka pe, so. Van natuurlijke hulpbronnen. NH onthulde persoonlijk het naambord van het waterzuivering. Is dadelijk yere taki, ya, den man no du niks gi binnenland. A grapje e meki. Yere fu a levenswater fu Anabolindo kondre. So. We den gebreken taki David sa abi a levenswater fu Anabolindo kondre ben de dape. Het systeem heeft een productiecapaciteit van 3 kubieke meter en kan circa 100 bewoners eenmaal 24 uur, arki bun, eenmaal 24 uur van water voorzien. Un kba taki. Nee, un kba taki. Abiamofo benadrukt in zijn toespraak dat het belang van schoon en veilig drinkwater voor de gezondheidszorg en welzijn van de gemeenschap van Witagron een essentiële zaak is. Hij prees de steun van diverse organisaties Èn bilaterale samenwerking, want kande yu no sabi. A directeur, yu weet wie toch, Linga, a man ben abi fu teki plane fu frei go tan na opsi nanga België. Teki plane fu frei go tan na opsi nanga den waterzuiveringsbedrijven, fu sorgu tak' a opsi disi kan tan taekwondo hier in Suriname. Want te fu kaba, wi alamala abi a levenswater fanowdu van Anna Bolindo, of niet? Zo. Yu leisi a tekening. En Volvo. Tapa dek. En het gras is niet groener bij de buren. Daarom ga kijken en ga gluren. Maar diezelfde dingen moeten mensen je niet sturen. We arki no. Guyana heeft reeds de helft van zijn oliemiljard opgenomen. Land ontvangt 14,5% van de olieinkomsten. Daarom di den man ben taki Sranan. Luku te yu e dili nanga Sranan, yu no bereken taki na don don dia, don don dia o. Sranan no go sidon dape leki wan don don dia. Nee, we zijn geen domme domme hert, geen domme domme hert. Zo. Maar daarom meki un de bezig now nanga wan spaar- en stabilisatiefonds. Maar naar zeggen fu Anand Jagisser, dan a man wani sabi bunbun san psa nanga a fonds. Want yu mus bereken wantu veiligheidskleppen de, san geef aan omeni moni yu mus doro fosi yu kan poti en ini a fonds. Maar ook tu san yu kan du nanga a fonds, want yu mus bereken taki a IMF-programma o eindig dadelijk. En onder leiding fu a IMF-programma, dan a regering ben strak. A gersi leki a regering ben wasi wan kill somebody, wan paranam klem, als je begrijpt wat ik bedoel. Zo. Maar arki, luku, si, hori, begrijp, kijk en verstaan. Naar zeggen van Anand Jagisser, dan moeten we wel voorzichtig zijn. Want yu sabi te fu kaba, nieuwe bezems vegen schoon. Wat gebeurt er als die bezem oud wordt? Zo. Dus naar zeggen fu Anand Jagisser, dan wel de regels fu a stabilisatie- en spaarfonds mus de duidelijk. Want te fu kaba, efu de regels no de, dan a sentiment poti dape, dan voor de minste en geringste a e stabiliseer sondro fu a spaar. Dus dan un mus de ernstig en serieus tegelijk. Zo. Want now un ernstig, maar un mus de pikin moro serieus. Zo. Yu leisi a tekening. En Volvo. Tapa dek. Aannemers weer aan het werk, dati wani taki a doti pikin na ala sei. Want yu mus gebreki wantu complicaties ben de ini a sentiment san ben pai nol. Dus a sani ben tron wan heri opeenstapeling fu resuus san ben meki file dape. Minister Stanley Raghoebarsing van Financiën en Planning verklaarde na Nationale Assemblee tak' werkelijk a vuilophaal ben lei onder wan lo complexe betalingsstructuur. Fu dan disi ben mus kisi wan owru moni sinds 2016, ma a man no ben man feni a resu. Dan kowtede, buriki kon zwanger, a si nyan disi spesrei, e suku kowru watra gi mi Gadu san psa precies. Zo. Maar uiteindelijk a sentiment kon pai nol. Zo. Yu leisi a tekening. En Volvo. Tapa dek. En wan bezoekje binnenkort go miti Shell, omdat un yere kba tak' Shell o privatiseer. Wantu eerste stappen o teki go ini a richting fu a privatiseren. Dus a e gebreki tak' dames en heren, ze zullen worden gesproken door de ministers en parkeren over het privatiseren. Niet alleen met de heren. Zo, begrijp je wat ik bedoel? Zo. Tapa dek. En OKB-voorzitter Sheikh Alibak zegt: nee, niks aan de hand. Nee, geen probleem. No wan enkele opstopping of bruya bruya kon. Disi a minister lever een portefeuille in. Nee, niks aan de hand. Oh, geen probleem. Die en die en die. Dati wani taki yu no mus bemoei. Zo. Dikke Willem zingt. Dati wani taki dat je je dus niet druk hoeft te maken. Ala sani de op schema. Uitgelijnd, uitgebalanceerd en ready for the time. Zo. Yu leisi a tekening. En Volvo. Decologisch bekeken. En officieel un bigin kba ini a mun november. The month to remember, want kande a man ben taigi yu is going to be gone till November. Alleen zodat december yu no kan de poploos. Zo. Yu leisi a tekening. En Volvo. Maar Yu ala den dekelisten san e skati tapu a kant. Yu ala sma san e teki a eind van de maand weekend. Un sabi tak' na file van achter naar voren, van onder naar boven. Ma suku fu de relax, niet gekwetst. Pest niemand en laat niemand ook niet maken dat jij je voelt gepest. Als je begrijpt wat ik bedoel. Suku fu tan altijd relax tapu a kade en tapu a dek. En efu yu o de pe watra de, wan laatste duik yu wani teki fosi officieel a skoro bigin opnieuw baka, want un yere tak' de school begint. Zeker in het binnenland. Dus ala de leerkrachten, get ready, get ready. Helemaal stel op. Tune, tune in, meki yu machine de gris, gris. Want je gaat er dan weer hard tegenaan. Zo. Ma yu e teki a weekend. Hey, relax. Decologisch bekeken. Weet je. Ben dat decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Professor in decologie. EGG. Eerste weekend fu november. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, zo. Tapu a dek.